Fiefia ʻaupito he faingamālie ko eni, fakahoko atu e taumuʻa e Futi Fuka ʻo e ʻaho ni. Futi Fuka ko e polokalama angamaheni ia ʻe fakamanatu he ʻaho kotoa pē ʻo e kolisi. Kamata maʻu pē hono Futi Fuka ʻi he pongipongi he 8. Ko e ʻuhinga e Futi Fuka, ko e fakamahino ia ʻoku kakato e kolisi, ʻolunga e fuka. Toki hokohoko atu ai e ngaahi polokalama ʻa ia ko e toe mai. Fiefia ʻaupito, mahuʻinga ʻaupito ko e sukulu ke nau tulituli mai ke maʻu e polokalama kamata ʻo e ʻaho ʻi he taʻu kotoa pē. Mau fiefia, ʻofa atu, talamonū atu kimoutolu kotoa pē ʻoku meʻa mai mei he ope. Ko e mautolu eni kau ako tutuku, mau fakahoko kitautolu. Ko ia pē, mālō ʻaupito. ʻAho ē naʻe taʻeʻiloa, ʻaho naʻe taʻeʻamanekina, ʻaho naʻe kilukilua. Ko Lue mo Failatu, ʻoku fehuʻia mei mamana moʻui mo mamana mapuʻaho, ke ʻeke ki Vaiola mo e vai ko ʻAtele, ko fē ʻa ʻemau fānau tamani kuo nau hāʻelea ʻa e funga mana moʻui. Tulou, tulou, tulou. Pea tapu ki he taloni ʻo Maʻananga, ka ko e pataloni ʻo e kautaha tutuku ʻo e Kolisi Tonga, ʻoku fetapa pea manongi he langi hono ono, ʻisa ʻa e laʻā mo e māhina ʻo Tonga. Tapu ki he Kuini ʻo e Taloni, Kuini Nanasipauʻu, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu ki he Palesiteni Lahi ʻo e kautaha tutuku, ko e ʻAmilali ʻo Haʻatakalaua, ʻoku taku ko e mate maʻa Tonga he funga ʻAtele. Kioa kae ʻumaʻā ʻa Maʻu, pulu hoʻomou tuku mo e fakafeʻao ki he haʻu. Mai haku faingamālie, fakakakato e māfana mo e fiefia e ʻaho ko eni, toki fai haʻamo angi. Tapu ki he Tuʻi Haʻateiho, Tuʻivakanō, mo e houʻeiki nōpele ʻo ʻEne ʻAfio. Tapu ki he ʻEiki Palēmia, pea mo e houʻeiki minisitā. Tapu kia Vakalepo, ko e faifekau fakatuʻi ia. Pea ʻoku meʻa heni e kau taki lotu fakakalisitiane kotoa he ʻotu Tonga ni, ke fai fatongia he kātoanga ʻo e pongipongi ko eni. Tapu ki he ngaahi haʻa kotoa pē ʻoku fakatapua he pangai. Pehē ki he houʻeiki kolisi tutuku kuo lava mai mei he ʻotu muli mo e ope, kautaha ngaahi mātuʻa, ngaahi kaumeʻa fafale. Tapu kia Lord Tangi mo e houʻeiki kolisi tutuku ʻo e Kolisi Tupuʻa, ka ko e taʻokete ʻo e funga mana moʻui. Tapu atu ki he sola pea mo e vūlangi, ke aʻu ki ai e fakatapu. Ngata he ʻo fai ki tuʻa mamaʻo. Kau ʻoloa atu ʻa e fatongia ʻo e pongipongi ni. Kioa, ʻoku ou fakafofonga ʻa e Palesiteni Lahi, Pilinisi Tungi, ʻa e talitali lelei ʻa ʻEna ʻAfifio, ʻa e hāʻele ʻa e kiʻi kātoanga mo e kiʻi ngāue siʻi mo vaivai. Ko e meʻaʻofa e kautaha tutuku ki he kolisi lolotonga. ʻOku ou māfana mo fiefia hoʻo hāʻelea ʻa e funga mana moʻui. Kakato ʻemau fiefia. Ko e pataloni ia e kautaha tutuku. Pea ʻoku tohi he konisitūtone kautaha tutuku e Kolisi Tonga, ko e tuʻi mo honau fale ki he paʻanga ngalu. Ko e pataloni ia e kautaha tutuku ʻo e Kolisi Tonga. Pehē ʻa e fiefia ke u ʻoloa atu e ngaahi fatongia kātoa. He ko e tala ia ʻo Pouono, naʻe ʻohake e falukunga kelekele ki he toʻukupu ʻo ʻEne ʻAfio. Pea folofola ʻa Tupou ʻUluaki, ʻoku ou ʻoloa atu ai e fonua ni mo e fatongia ni he houa ko eni. Leveleva he malanga, kau tatau atu. ʻIo. ʻEiki ʻofa pea mo maʻu. Ko e kamataʻanga ʻa e polokalama. Pea ke u hūfanga he tala fakatapu kotoa pē. Tukuange muʻa ki he Sekelitali Lahi, Sekelitali Seniale ʻa e Kautaha Tutuku ʻo e Kolisi Tonga, ke ne fai ha kiʻi fakamatala nounou ʻi he anga e ngāue ʻi heni mo e kautaha Siaina, mālō pē ʻenau moʻui he langa ko eni kuo fai. Pea ʻoatu e fakamatala ke ʻafio ki ai ʻa Tupou mo e Kuini ʻofeina. Mālō. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Fakatapu ki he Hau Toka ʻo e fonua, Tama Tuʻi Tupou Ono, ko e pataloni ʻo e Kautaha Tutuku ʻa e Kolisi Tonga. Tapu mo e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu mo e Tama Pilinisi, Pilinisi Tungi, ko e Palesiteni Lahi ʻo e Kautaha Tutuku ʻa e Kolisi Tonga, mo e houʻeiki ʻo e fonua. Kioa, Mafi Tokimana Moʻui, mo e Fale ʻa Matāpule. ʻEiki Palēmia, mo e houʻeiki Minisitā ʻo e Kapineti. ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea. Faifekau fakatuʻi, mo e kau taki lotu kotoa ʻo e ʻOtu Tonga mo Haʻa Taulaʻeiki. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kakato ʻo e fonua mo e lotu. Kioa, Mafi Tokimana Moʻui. Fakamolemole, kae ʻomi haku faingamālie ke u fakakakato atu ʻa e fatongia ni. Fekauʻaki mo e kiʻi ngāue siʻi mo vaivai kuo fakahoko ʻe he Tama Palesiteni Lahi, Kolisi Tutuku, Pilinisi Tungi, mo e Kautaha Tutuku ʻa e Kolisi Tonga. ʻI he 2016, naʻe fokotuʻu ai pea tali ʻe he Palesiteni Lahi mo ʻene Kōmiti Pule ke fai muʻa ha fokotuʻutuʻu ki ha langa ha fale fakatahaʻanga ʻo e Kolisi Lolotonga. Hili ia ha meimei taʻu ʻe valu ʻa e mōfia ʻa e fale fakatahaʻanga motuʻa. ʻOku ʻi he feituʻu tatau pē ʻoku fakahoko ai ʻa e ngāue ni. Naʻe fai ʻa e femahinoʻaki mo e puleʻanga fekauʻaki mo e vīsone ni. Naʻe laumālie lelei ai ʻa e Tama Pilinisi Tungi, lolotonga ʻoku ne maʻimoa ako ʻi ʻAmelika. Pea pehē ki he Palesiteni ʻo e Kautaha Tutuku ʻo ʻAmelika, Faifekau Maile Togiʻone Koloto. Mo e houʻeiki Kolisi Tutuku kotoa ʻo ʻAmelika. Pehē kia ʻAisea Vulangi mo e kau Kolisi Tutuku ʻo Hauaiʻi. Ke fai ha folau atu ʻa e ifi ʻa e ako lolotonga ke fakakakato ʻa e vīsone ni. ʻi he ngaahi ʻaho mālōlō ʻa e ako ʻi 2016. Naʻe fai ai ʻa e kole mo e fengāueʻaki fakataha mo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, mo e ngaahi siasi kotoa ʻi Tonga ni, houʻeiki kolisi tutuku, mo e kakai ʻo e fonua, ke fakakakato ʻa e ngaahi kavenga ʻo e folau ni. Fakafetaʻi ne kau ʻa langi ʻo fakahoko mo maluʻi lelei ʻa e feinga ni, pea pehē foki ki he taumuʻa. ʻI he ʻofa lahi ne fakahoko hotau kāinga ʻi he ʻIkale, mo e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē, neongo ʻa e ngaahi pole ʻo e fonongaʻanga. Ne kamata leva hono fokotuʻutuʻu ʻa e ngāue ni, ʻi he kamata pē ʻi he foki mai ʻa e kau folau ʻi he konga kimuʻa ʻo e taʻu kuo ʻosi, 2017. Naʻe kamata leva ʻa e ngāue ni ʻi Sepitema ʻo e taʻu kuo ʻosi. Ko e lahi ʻo e fale fakatahaʻanga ni, ʻoku mita ʻe 56 lōloa, pea mita 24 māukupu. ʻOku fakafuofua ke ngāueʻaki ia ʻe ha toko 2000, fakataha ʻa loto pea mo tuʻa. ʻOku ʻi ai foki mo e ngaahi ʻōfisi, pehē ki he loki, laipeli, mo ha komipiuta. Naʻe fakahoko leva ha aleapau kakato mo e kautaha langa, ko e Taxing Construction Tonga Limited, ke ne fakahoko ʻa e ngāue ni. Pea fakahoko foki ʻa hono tā ʻo e mape, pea pehē ki hono tokangaʻi ʻo e ngāue ni ʻe he kautaha ʻenisinia mei ʻAositelēlia ʻi honau vaʻa ʻi Tonga ni, ko e Kramer Oceanco Tonga Limited. Ko e mahuʻinga ʻo e ngāue ni ʻataʻatā pē, fakatatau ki he aleapau kakato mo e kautaha langa ko eni, ko e paʻanga Tonga ʻe 1.6 miliona. Pea ʻi heʻene aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku ʻi he mahuʻinga tatau pē. Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha kavenga ke toe fua. ʻOku fakafuofua kātoa ki he ngaahi fakamole fekauʻaki mo e ngāue ni, mei hono kamata e vīsone ni ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, fakafuofua ʻova ʻi he paʻanga Tonga ʻe 2.5 miliona. Mo e ngaahi nāunau ʻo e fale, ne fakakakato kotoa mai ia mei he kau kolisi tutuku ʻo e ʻIkale. Kioa Mafitoki Manamoʻui, ʻoku ou fakafofonga atu ʻa e Tama Pilinisi, Pilinisi Tungī, ko e Palesiteni Lahi ʻo e Kautaha Tutuku ʻa e Kolisi Tonga. Ko e ngāue eni ne tuku mai ke fakakakato. Pea kuo lava. Pea ʻoku ou fakafofonga atu, mo fakahā atu ʻi he ʻaho ni, ʻoku faingamālie pē ʻa e meʻa hono kotoa fekauʻaki mo e ngāue ni. Fakafofonga atu ʻa e Tama Pilinisi, Tama ko Tungī, Palesiteni Lahi ʻo e Kautaha Tutuku, ʻa e fakamālō loto hounga moʻoni ki he ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē. Pea fakafetaʻi, naʻa ne ʻi vaka pē ʻo fai ʻa e fakataulama. Mo e poupou mei Falelahi, Houʻeiki Nōpele, Puleʻanga ʻo Tonga, ko e ngaahi siasi, houʻeiki kolisi tutuku kotoa ʻo e ngaahi akoʻanga, kautaha ʻa e mātuʻa, mo e kau faiako, mo e fānau ako lolotonga. Pea pehē ki he kakai kotoa ʻo e fonua, tatau pē ʻi Tonga ni, pea mo muli na foki, ʻi he fepoupouaki māfana ʻo fakahola ai ʻa e ngāue mahuʻinga ko eni ki he hako tupu ʻo e fonua. Ki he kautaha langa Taxing Construction Tonga Limited, pehē ki he Kramer Oceanco Tonga Limited, ʻi he ngāue fakataha ke fakakakato ʻa e vīsone ni. Pehē foki ki he houʻeiki kolisi tutuku kotoa ʻo e Kolisi Tonga ʻi he kolo pē. Mālō e poupou mo e lango vaka. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fakakakato atu ʻa e fakamālō ni ki he ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē. Kioa, Mafitoki Manamoʻui, fakamālō atu ʻi he maʻu faingamālie. Leveleva e fakahohaʻa kau tatau atu. Taulalo, ʻa ʻena ʻafifio. Kae fakamonū ange, fakaava ʻa e fale fakatahaʻanga ni. Te na hāʻele atu ki loto, ʻo vakai ki he ngāue. fakamālō ko eni, kātoanga mahuʻinga, fiefia ko eni, ʻo e ʻAfio ʻa e Fāʻaʻia Matamu. Teʻeki ko e tukutuku mai fānau ako lolotonga, Tonga, ka mā, ʻo e fānau ako. Pea mālie, ko e tama tuʻi, ke fai muʻa, tō koloa, ko e ʻaho ka mo e mahuʻinga, ʻe ke ngata ai, fai muʻa, Mo e ʻAfio ʻa Tonga, ko e mana. Ka mo Pilinisi Tungi. ʻAve atu he Haʻateiho mo e Houʻeiki Fonua. Ka mo e Palēmia, ka mo e kau minisitā ʻo e Kapineti. Tapu mo e kau taki lotu ʻo e fonua. Tapu mo kātoa ki ʻIulopa ʻUkamea mo Haʻa Matāpule. Pea tapu mo e kau fakaafe kotoa, Kolisi Lolotonga, mo e Kolisi Tutuku, mo e Kolisi Tonga. Ko e lea Lopa ʻUkamea ʻoku ʻuhinga ia ko e lopa, ʻa ia ko hono fakapālangi ko e cable. Pe ko e maea ʻukamea, ʻoku fī hangē ha kafa, pe ko e maea kafa. Ko e maea ʻukamea, ʻoku ʻikai ngata pē ʻi heʻene ʻuhinga fakafolau tahi, ko e fua ʻo ha faʻahinga lōloa, ofi ki ha aofa ʻe 100. Ka ko e seini ʻukamea ia ʻoku ne fakamaʻu e vaka ki he taula, pea ki he kilisi tahi. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ke fakamaʻu ki ha meʻa ʻoku malu. Ko ia, ko e meʻa naʻe hoko he taʻu 14, taʻu ʻe 143 he kuohili, ʻaho 4 Nōvema, he taʻu 1875, ko e foaki ʻo e Konisitūtone ʻo Tonga, ʻe ʻEne ʻAfio ko Tupou ʻUluaki ko e Tuʻi, ʻa ia te tau fakamanatu hono ʻaho ʻaloʻi he ʻaho 4 Tīsema. ʻOku mahino ko e taha eni e ngaahi ngāue mahuʻinga taha ʻa Tupou ʻUluaki, ʻa e Konisitūtone. Koeʻuhi ko e kupu ʻuluaki ʻoku ne fakamamafaʻi ʻa e tauʻatāina, ʻa ia ko e ʻuluaki totonu ia ʻa e Tonga kotoa. Ko e Konisitūtone, ko e lao ia ʻoku ne maluʻi ʻa e totonu fakalao ʻa e Tonga kotoa, mei he puleʻi ʻe ha puleʻanga muli, pea pehē ki ha pule fakaleveleva fakalotofonua. Naʻe ʻikai ke ngata pē he foaki tauʻatāina ʻa Tupou ʻUluaki ʻi he Konisitūtone ki he kakai ʻo Tonga, ka naʻa ne fakapapauʻi ʻoku malu ʻa e kakai ʻo fakatatau ki he lao. ʻI he kuohili, ko e malu ko eni, naʻe ʻuhinga ia ki he maʻu e kelekele. ʻA ia kapau naʻa mou fakatokangaʻi, ko e maea ʻukamea ʻoku fua ki he aofa ʻe 100. Pea ʻoku fakafuofua eni ki he ʻeka ʻe 8 mo e konga. ʻA ia ko e totonu fakalao ia ʻa e tangataʻi fonua, ke ne maʻu ʻi hono taʻu 16. Ka ʻi he ʻaho ni, ko e malu ko eni, ʻoku ʻuhinga ia ki he ako. Kapau te mou vakai ki he tō folofola ʻiloa ʻa Tupou ʻUluaki ʻi Fisi heʻene hāʻele ki Senē he 1853, ʻi he taha e ngaahi vaka naʻe ui ko e John Wesley, naʻa ne folofola, ʻoku ʻauha hoku kakai ʻi he masiva ʻilo. Naʻe tefito ʻene tō folofola ki he ngaahi lea ko eni. Ko e ʻikai ke maama, pe ko e masiva ʻilo, ʻoku ne fakaʻauha ʻa e tangata. ʻOku ne fakaʻauha hono ʻulungaanga, ʻene fiefia, ʻene ʻaonga, hono laumālie. Ko ia ʻoku ne ʻauhia ʻi he masiva ʻilo. Ke mou vakai ki he meʻa ʻoku hoko ʻi he maʻu ʻe he tangata muli ʻa e maama. Vakai ki he meʻa ʻoku hoko ʻi he ʻikai ke maʻu ʻa e maama ʻi he kakai ʻo e fonua ni. Ko e meʻa ni naʻe fanauʻi mai pē ʻa e kakai tea kuo nau maʻu e maama? Meʻa ni ʻoku fakanatula ʻenau poto pe maama ange ʻi he kakai kehe? ʻIkai. Ka kuo nau aʻusia ʻe kinautolu ʻa e maama. ʻA ia ko e tefitoʻi ʻuhinga ia ʻo e faikehekehe. Ko e fē ha fonua ʻe maʻu ʻa e maama he ʻikai ke lau ha tohi? Ko ʻene fehuʻi eni, pea ne aofangatuku ʻaki e ngaahi lea ko eni ʻa e poto ʻa e Tuʻi ko Solomone, ʻo hangē ko ia ʻoku hā he Tohi Tapu, Palōvepi vahe 9, veesi 6. Tukuange ʻa e fakavalevale, pea te ke moʻui. ʻOku ou fiefia ke ui ʻa e fale ni ko Lopa ʻUkamea, ke fakatahatahaʻi ai ʻa e kau ako lolotonga mo e kau ako kimuʻa ʻo e Kolisi Tonga ki he tūkunga ʻa ia naʻe langi mamaʻo ki ai ʻEne ʻAfio, Tupou ʻUluaki ko e Tuʻi. Ko e malu ʻo e kahaʻu ʻe hiki atu mei he kelekele ki he ako, pea ke maluʻi ʻa e kelekele mei heʻene mole ki he kakai muli, ʻo fakatatau ki he lao, pea ke fakapapauʻi ʻa e ako mo e tuʻunga moʻui lelei ki he kakai kotoa ʻo Tonga, fakatatau ki he lao. ʻOfa ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia mo ha taʻu foʻou monūʻia. Pea mālō e ngāue ʻo ikuna, ʻo ʻikai ke ʻi ai ha moʻua. Mate maʻa Tonga! Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Fakatapu. Tapu pea mo Tupou Ono, ko e Hau ʻo Tonga, ka ko e pataloni ʻa e kautaha ʻo e ako tutuku ʻa e Kolisi Tonga. Tapu pea mo e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu ʻo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu pea mo Tuʻi Haʻateiho, Tuʻi Fakanō, mo e houʻeiki nōpele ʻo ʻEne ʻAfio. Tapu pea mo e Palēmia ʻo Tonga, mo e kau minisitā ʻo e Kapineti. Tapu ki he Palesiteni Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, mo e kau takimuʻa lotu ʻo e ngaahi siasi ʻoku tau kau fakataha he kātoanga ni. Tapu pea mo Kioa mo e fale matāpule. Kioa, ʻaofaki e fakatapu ni, kau hūfanga atu he fakataputapu kakato kuo ʻaofaki he pangai ʻo e Hau, kae ʻatā ke fakakoloa e monū kuo tō moʻoku ʻi he kātoanga fakahisitōlia mo mamalu ni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua ʻi langi taupotu ʻi he fakalakoefie ʻa e ʻAfiona, kae fakatonua ʻemau ʻānaua, pea ʻoku fonu ai homau ngaahi loto tuʻa ni ʻi he fiefia ʻi hoʻo liulalo kae hāʻelea e funga mana moʻui ʻi hono huufi, pea toe fakahuafa ʻa e fale fakatahaʻanga ʻa e Kolisi Tonga ʻi he pongipongi ni. ʻOku mau lau monū, pea ko homau tāpuaki ʻa hoʻo tuʻunga mātuʻa kolisi tutuku ʻa e Kolisi Tonga, ako lolotonga mo e kau tauhi fānau. Koeʻuhi ko hoʻo fakakoloa e pongipongi ni, kuo u honge lea ke fakamatalaʻi ʻa e māfana makehe ʻoku ʻiate kimautolu he kamo ʻa e ʻAfiona ki he maʻalali ʻo e ʻaho ni. Moʻoni fau ʻe punake, hopo e laʻā ʻi he tafitonga, fano e huelo ʻo Lopaukamea, hulungia ai e ʻOtuʻanga ʻofa, toʻoa e loto ni ʻi he fiefia, ʻi he tonu e ʻuta ʻa e moʻonia, ngana e kakala mo hono huafa, Lopaukamea. Fakafetaʻi e maʻu koloa, pea mo e fekau fisifisimuʻa maʻa e Kolisi Tutuku mo e kolisi lolotonga. Te mau kumuni ia ko e mau mataʻikoloa ʻi he fakahoko fatongia ʻoku mau mateakiʻi. Tuku pē kau fai ʻa e talanoa ko eni, kae toki fakatonutonu mai. Ko e ʻAla Folau, ko e tohoʻanga ia ʻa e ngaahi tafaʻanga ʻo e kuonga muʻa. Pea naʻe filifili ha kuonga tahi ke tuʻu ai. Ko e konga tahi naʻe ʻaʻake faitaha hono ngaahi ngalu, pea ʻoku langa ai ʻa ʻAla Folau. Kae ʻalanga vaka, ha kalia, tafaʻanga pea ha tongiʻaki. Pea ʻoku pehē, pea pelu lā, pea pelu fānā, kae hū ki he ʻAla Folau. Ke pena mai mei ai, kae taau ke fetaulaki mo e ngaahi peau tau ʻo e moana vavale. ʻE Hoʻo ʻAfio, naʻe folau mai ʻa e tafaʻanga ʻa hoʻo Kolisi Tutuku mo e kolisi lolotonga, pea mahino e matangia mo e ʻalanga vaka ʻa e folau, pea naʻe fai ai hono taulama he ʻAla Folau ke fakataulameʻi ai ʻa e motuʻa tafaʻanga. Mālie ne talia ʻe he ʻAla Folau mei he ʻIkale. Pea neongo naʻe fītaʻa hono ngaahi ngalu, ka naʻe ʻaʻake faitaha ʻo ʻikai ke felofaki. Ne afe ai hotau tafaʻanga, pea kuo lā mākona ai ʻa e folau. ʻAho ni, kuo tau haka he langi kuo tau. Kuo kakato ʻa e fale fakatahaʻanga ʻa e kolisi ʻa Lopaukamea. Kuo hoko ʻa Lopaukamea ke fakaholo sioʻanga hotau ʻapi tupuʻa ni. Pea holoʻi toungataʻa ai ʻene ʻaonga ki he hako tupu ʻo e fonua. Naʻe talu e mōfia e holomotuʻa ʻo e kolisi ʻi he 2011, ʻi he tuʻunga pē ko eni. Talu mei ai, naʻe ngāueʻaki e kolisi ʻa e amphitheatre, naʻe ʻato ʻaki ʻa e ʻulufonua ʻo e ʻOtu ʻOhai. Pea mole ʻOtu ʻOhai, kae ʻato fetuʻu. Naʻe toki langa he taʻu kuo ʻosi ʻa e kiʻi palepale fakataimi ʻe he Potungāue Ako ke ngāueʻaki lama ha faingamālie. Mau fakafetaʻi ko e mau misi ē ha kiʻi fakahekeheke ke malu ai e kiʻi fānau kuo hoko moʻoni. Ko e loto ē naʻe fiemaʻu ki he ngāue, naʻe fiemaʻu ha kau toʻa mate maʻa Tonga. Mālie ko e hūfā taha ʻa e ngaahi ngalu ke pākola ai ʻa e fatongia. Fakamolemole atu ʻi he fakafōtunga ʻa e kātoanga ni ʻe fakamatatuʻa. Mau māfana pē he lava e fatongia ni, ʻikai ha moʻua. Tauange ke hōifua ʻa e ʻAfio ki he maʻalali ʻaho ni, pea ʻoku meʻa, pea ka mau lea fakataha mo e punake, ko e mau lotu ia, ʻEiki, ʻai ke ke fuoloa, ʻange mo ha ngaahi taʻu, tau fetuku ha koloa, pea tauhi homau hau. ʻIo, ko ta koloa ia ke fakamonū, lotu ki he ʻEiki maʻu pē, pea u poupou ke lotu, ʻo maluʻi, ʻo maluʻi ʻa Tupou. Leveleva e malanga kātoa tau. Ono e himi, mita 400 ki he ono, mo e ua ki he valu. Mou kātaki ʻo meʻa hake ke tau kamata ʻa e fakatapui ʻo e holo Lupaukamea. Ifi ke mou ifi ʻa e meʻalea, ke ongo mālie ki he angahala ʻi he ngaahi puleʻanga ʻo māmani kotoa pē. e kau mamahi, mou fiemālie. Pea mo e tangi, te mou fiefia. He kuo hokosia mai ʻa e taʻu ʻo e Siupeli. Meʻa hifo, punou ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku tō atu homau loto pea hanga hake homau laumālie mo ia kotoa ʻoku ʻiate kimautolu, ʻi he loto tui mo e falala kakato, ke hapai atu ki he ʻAfiona ʻemau fakafetaʻi pea mo ʻemau fakatapui ʻa e holo, ko e fale fakatahaʻanga ko eni, kuo fakahuafa ko Lopa Ukamea, ʻEne ʻAfio ko e Tuʻi ʻo Tonga. Ke fakamanatu ʻaki ʻa e taʻu 136 taʻu ʻo e Kolisi Tonga. Mau fakamoʻoni ʻOtua ko e ʻAfiona ko e Tamai ʻofa, naʻa ke tauhi fakapalovitenisi ʻa e Kolisi Tonga mei he kamataʻanga ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Naʻa nau nofo mo moʻui mo ngāue mo lata ʻi Kolisi Puleʻanga mo e funga mana moʻui, he naʻe ʻikai tuku ho ʻaʻahi mai ko honau fakatuʻumālie. Fakafetaʻi atu. Mau fakamoʻoni ʻOtua ko e ʻAfiona ko e makatuʻu mo e mālohinga ʻo e meʻa kotoa pē. ʻOku tuʻu ai e fakatuʻamelie ki he kahaʻu. ʻAloʻofa mai ke tuʻuloa ai pē ʻa e Kolisi Tonga ki he kahaʻu, pea ke taʻemāuʻea ʻa e kaveinga teu tangata mate maʻa Tonga, ʻi he fai mateaki mo liʻaki moʻui maʻa e ʻAfiona mo Tonga, pea kei Tonga ai pē ʻa Tonga ʻo tuputupuʻa. Fakafetaʻi atu. Mau fakamoʻoni ʻOtua, ka ʻikai langa ʻe Sihova ha fale, ko e ongosia ʻa e kau langa ko e kulanoa pē. Ko e fale fakatahaʻanga ni, kuo langa ʻe he Kolisi Tutuku pea huufi pea mo fakahuafa ʻEne ʻAfio ko e Tuʻi ʻo Tonga, ko Lopa Ukamea, ke fakamanatu ʻaki ʻa e taʻu 136 ʻo e Kolisi Tonga. Ko e ngāue pē ia ʻa e tangata, ka ko e ngaahi lelei kotoa pē naʻe fai ʻaki e ngāue ni, naʻe mei he ʻOtua. Fakafetaʻi atu. Ko ia ʻoku mau momoi atu e ngāue ni, ko e kakava mo e loʻimata ʻo e ʻofa ʻOtua mo e ʻofa fonua, mei he loto kotoa ʻo e houʻeiki Kolisi Tutuku, ke langilangiʻia ai ʻa e ʻAfiona ko homau ʻOtua, mo ke fai hano fakatapui ke ngāueʻaki ʻe he Kolisi Tonga, ke tauhi e kakai he lotu mo e ako. Ko e tapui mai ʻa e fale ni ʻOtua, ko e fale maama ʻo e ʻAfiona kiate kinautolu te nau hūfia ke nau hoko ko e fānau ʻa e maama ko ia. Ko e feʻiloakiʻanga eni ʻo e ngaahi toʻutangata ʻo e Kolisi Tonga. Fokotuʻu mau ʻosi kāinga ʻi he fale ni, ke ʻilo ʻOtua mo maʻu maama kinautolu te nau feʻiloaki mo fakatahataha mai ki heni. ʻAloʻofa mai. Ko e tapui mai ʻa e fale ni ʻOtua, ke hoko ko e hala mo e moʻoni mo e moʻui. He ko e hala ʻa e ʻAfiona ki he moʻui taʻengata ʻoku kumi moʻui ki ai ho kakai. Ko e maʻuʻanga ʻo e moʻoni fua pē ʻa e ʻAfiona kiate kinautolu ʻoku kole ki ai. Pea ko e moʻuiʻanga foki ʻa e ʻAfiona ki he ʻauhē mo e kau fakaʻotuamate kotoa pē. ʻAloʻofa mai. Fakatapui mai ʻa e fale ni ʻOtua, ke fafanga fakaʻatamai, fakasino mo fakalaumālie ai ʻa e ngaahi toʻutangata. Ka ʻilonga ha ouau ʻe fai heni, ke mālohi ai ʻa e sino mo e ʻatamai mo e laumālie ʻo e toʻutupu mo ʻemau fānau. Pea ka afe mai ha kau liʻekina mo e tukuhāusia, ke nau tofuhia kātoa ʻi he momo ʻoku fai ʻaki ʻa e fafanga. Koeʻuhi ke nau maʻu mālohi mei he ngāue ni mo honau ngaahi toʻutangata. ʻAloʻofa mai. Kuo tāmui mai ʻa e fale ni, ʻOtua, ke fai ai e manatu melie ʻa e toʻutangata ni, ki he kau holomua naʻa nau ngāueʻi ʻa e kuohili ʻo e Kolisi Tonga. Naʻa nau maʻu loto fua pē hoʻo ʻofa, pea naʻa nau molomolo muivaʻe ʻi honau kau takimuʻa. ʻAloʻofa mai. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻaloʻofa mai kiate kimautolu mo ʻemau feilaulau lotu fakafetaʻi mo e fakatapui ʻoku hapai atu. Pea ke fakamonūʻia ʻEna ʻAfifio ko Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga, pea mo Kuini Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā ʻa e Fale ʻo Tupou, ʻa e houʻeiki ʻo e fonua, ʻEiki Palēmia mo e houʻeiki minisitā mo e Puleʻanga Tonga, kau fakafofonga fakatipilōmētika, houʻeiki taki lotu mo haʻa lotu, houʻeiki kolisi tutuku mo e kolisi lolotonga, kae ʻumaʻā e tangataʻi fonua mo e fefine ʻi fonua Tonga ʻoku fakatefua heni he ʻaho ni. ʻOku makehe ʻa e fakatahaʻanga ni ko e kakato ʻi heni ʻa e talafaʻunga ʻa Tonga ke lotu kotoa pē ki he ʻAfiona, ʻi he lea pē taha mo e founga pē taha. Ko ʻemau lotu ni ko e hū ʻa e kaungā pilikimi, ka ko e kau tamaioʻeiki mo e kau kaunanga kotoa pē ʻa e ʻAfiona. Pea ke monūʻia ai pē ʻa e Kolisi Tonga ʻi he ko eni mo e kahaʻu. ʻOku mau lotu atu ʻe ʻOtua ʻi he huafa ʻo e ʻAfiona ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Saame 25, veesi ʻuluaki ki he 10. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea: ʻE Sihova, ʻoku ou hapai hake hoku laumālie kiate koe. ʻE ʻOtua, kuo u falala ki he ʻAfiona ke ʻoua naʻa ku mā. ʻOua ʻe pole ʻiate au hoku ngaahi fili na. ʻAua, ko e kau matatali ki he ʻAfiona ʻe ʻikai ʻaupito ʻe teitei fakamāʻi. ʻE fakamā pē ʻa kinautolu ʻoku fai kākā tuʻungaʻa. ʻEiki, fakaʻilo mai ho ngaahi founga. Ako kiate au ho ngaahi ʻalunga. Tataki au ʻi hoʻo moʻoni, pea ako kita. He ko koe hoku ʻOtua fakamoʻuiʻanga. Ko koe ʻoku ou ʻamanaki ki ai he ʻaho kotoa. Manatu ʻEiki ki hoʻo fai fakaʻatuʻi mo hoʻo fai ʻofa, he ʻoku talu pea mei tuai ia. Ko e ngaahi hia ʻo ʻete talavou mo ʻeku ngaahi angahala, ʻoua muʻa te ke manatua. Ko hoʻo manatu mai ke taau pea mo hoʻo fai ʻofa. Koeʻuhi ʻEiki, ko e lelei pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku lelei mo angatonu ʻa Sihova, ko ia ai ʻoku ne hulu ʻa e hala ki he kau hena. Ko e angavaivai te ke tataki he meʻa ʻoku ngofua. ʻIo, ko e angavaivai te ne ako ki ai ʻa e kotoa ʻo e ngaahi hala ʻoʻona. Ko e ngaahi hala kotoa ʻo e ʻEiki, ko e koto ʻofa mo e koto moʻoni. Kiate kinautolu ʻoku tauhi ʻene fuakava, pea mo e kotoa ʻo ʻene ngaahi fakamoʻonia. ʻOfa ke langilangiʻia lahi hotau ʻOtua, folofola kuo fakahoko. ʻĒmeni. ʻE lau ko e ua lēsoni ʻo e ngāueʻanga ʻo e malanga huufi ʻo e fale ko Lopa Ukamea. ʻOku hā ia ʻi he Fuakava Motuʻa, palōfita ko Selemaia, 33, te u kamata lau ia mei hono 14 ki hono 16. ʻA ia ʻoku peheni ʻa hono fakalea: Vakai, ʻoku hoko mai ha taimi, ko Sihova ia mei Taʻehāmai, ʻa ia te u fakaai ai ʻa e talaʻofa ʻa ia naʻa ku fai ki he fale ʻo ʻIsileli mo e fale ʻo Siuta. ʻI he ngaahi ʻaho ko ia, ʻio, ʻi he kuonga ko ena, te u ʻai ke muka hake ʻia Tēvita ha huli māʻoniʻoni, pea te ne feia ʻa e fakalao mo e totonu ʻi he fonua. ʻI he ngaahi ʻaho ko ia ʻe tuʻumālie ʻa Siuta, pea ʻe nofo nonga ʻa Selusalema. Pea ko eni ʻa e hingoa ʻe ui ʻaki ʻa e kolo ko Sihova Sitikenu, ko Sihova ko hotau māʻoniʻoniʻanga. ʻĒmeni. Ko hono tolu e folofola lau ki he kātoanga mamalu e taʻu ko eni, ko e ʻIpiseli, ʻuluaki ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai ʻo Tesalonaika, ko e 3 e vahe, te u lau pē mei hono 9 e konga ki hono 13. He ko e hā e fakafetaʻi ʻoku mau faʻa ʻatu ki he ʻOtua koeʻuhi ko kimoutolu, ʻi he fiefia kotoa pē ʻoku mou fiefia ai ʻi he ʻao ʻo hotau ʻOtua, koeʻuhi ko kimoutolu. ʻO lotu lahi ʻaupito ʻi he pō mo e ʻaho, koeʻuhi ke mau mamata ki hoʻomou mata, pea ke mau fakakakato ʻa ia ʻoku toe ʻi hoʻomou tui. Pea ko eni, ki he ʻOtua pē ko e Tamai ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke fakahinohino homou hala kiate kimoutolu. Ke fakafonu ʻa kimoutolu ʻe he ʻEiki, ke mou tupulekina lahi ʻi he feʻofaʻaki ʻa kimoutolu kiate kimoutolu, pea ki he kakai kotoa pē, ʻo hangē ko kimautolu kiate kimoutolu. Koeʻuhi ke ne fokotuʻu maʻu ʻo taʻehalaia homou loto ʻi he māʻoniʻoni ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ko ʻetau Tamai, ʻi he hāʻele mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo ʻene kau māʻoniʻoni kotoa pē. ʻĒmeni. Hola Lopa Ukamea. Tohi ia pē mei he Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi naʻe hiki ʻe Luke, 21 e vahe. Te u kamata lau ia pē mei he veesi ko ia hono 25 ki he veesi hono 36, ʻa ia ʻoku pehē hono lau. Pea ʻe ʻi ai e ngaahi fakaʻilonga ʻi he laʻā, mo e māhina, mo e ngaahi fetuʻu, pea ʻi māmani ʻe mamahi ʻa e ngaahi kakai, ʻo nau puputuʻu ʻi he longoaʻa ʻo e tahi, pea mo e peau, ʻe tō ʻa e mānava ʻa e kakai ko ʻenau ilifia, mo e fakatuʻutāmaki ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko hifo ki māmani, koeʻuhi ʻe ngatōtō ʻa e ngaahi mālohinga ʻo e ngaahi langi. Pea te nau toki sio ki he Fānautama ʻa Tangata ʻoku hoko mai ʻi he ʻao, pea ʻe haʻu mo ia ʻa e ngaahi ngeingeia mo e nāunau lahi. Pea ʻi he kamata hoko ʻa e ngaahi meʻa ko ia, mou hiki homou ʻulu ʻo hanga hake, he ʻoku ofi homou huhuʻi. Pea ne lea ʻaki ha fakatātā kiate kinautolu, mou vakai ʻa e fiki, pea mo e ngaahi ʻakau kehekehe. Ka naʻa ka talamuka leva, ʻoku mou lauʻilo ʻi hoʻomou sio ki ai, ʻoku ofi ʻa e faʻahitaʻu māfana. Pehē foki ʻa kimoutolu, ka mou ka vakai kuo hoko ʻa e ngaahi meʻa ko ia, pea mou ʻilo kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko au, ʻoku ou tala atu, ʻe ʻikai ʻaupito mole ʻa e toʻutangata ko eni, kae ʻoua ke hoko hono kotoa. ʻE mole ʻa e langi mo māmani, ka ʻikai mole ʻa ʻeku lea, ʻe ʻikai ʻaupito mole. Ka mou lamasi kimoutolu naʻa ʻiloange, ʻe mafatukituki homou loto ko e meʻa ʻi he faʻa kai, mo e faʻa inu, mo e faʻa lotomoʻua ki he moʻui ni. Pea lapasi kimoutolu ʻe he ʻaho ko ia ʻo hangē ko e helepuna. He te ne hoko ki he kakai kotoa pē ʻi heʻenau nofo pē ʻi he funga ʻo māmani kotoa pē, ka mou ʻā pē mo lotu ʻi he taimi kotoa pē, koeʻuhi ke mou lava ke hao mei he ngaahi meʻa ko ia fulipē ʻoku ne kei hoko, pea ke tuʻu ʻi he ʻao ʻo e Fānautama ʻa Tangata. Ko e 167. Mou kātaki ʻo hivaʻi mai e veesi ʻuluaki, hili pē ʻeku lau atu ia, pea mou hokohoko atu ai pē hono hivaʻi mai ʻa e veesi 2, 4, pea mo e 5. ʻEiki ko e kapiteni ʻo e tau ʻo ʻIsileli, pea mo e takimuʻa ki he kakai faifononga, ke nau maʻu ʻa e fonua kuo tuku ʻi ʻolunga. ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ki hotau lotolotonga he fale fakatahaʻanga Lopa Ukamea. Tapu mo e ʻAfio Tupou Ono ko e Tuʻi ʻo Tonga, kae ʻumaʻā Kuini Nanasipauʻu. Fakatapu kia Pilinisi Tungi, pea mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu mo e houʻeiki nōpele ʻo e fonua, pea mo houʻeiki. Tapu ki he ʻEiki Palēmia, kae ʻumaʻā houʻeiki minisitā ʻo e puleʻanga, mo e kau fakafofonga ʻo e Fale Alea, pea mo e kau ngāue fakapuleʻanga. Tapu mo e kau taki lotu ʻo Tonga, nau meʻa heni he ʻaho ni, kae ʻumaʻā ʻa haʻa lotu mo e ngaahi siasi. Tapu kia Kamoto pea mo ʻUhi, kae ʻumaʻā kātoa ki Lopa Ukamea, pea mo Mafi tō ki Manamoʻui mo Haʻa Matāpule. Tapu ki he Pataloni, kae ʻumaʻā e Palesiteni Lahi, Tokoni Palesiteni, mo e houʻeiki kolisi tutuku kotoa pē ʻo e Kolisi Tonga. Tapu mo e ʻEiki Minisitā Ako, mo e Potungāue Ako ʻa e Puleʻanga, pea ki he Puleako, mo e ongo Tokoni Puleako, Tiuta Lahi, mo e kau faiako, pea mo e kau ako ʻo e kolisi lolotonga ʻo e Kolisi Tonga. Tapu ki he ngaahi mātuʻa tauhi fānau, kae ʻumaʻā e ngaahi kaumeʻa, mo e ngaahi ʻofaʻanga ʻo e Kolisi Tonga, ʻoku mou meʻa mai he ʻaho ni ke fai e kātoanga fakafetaʻi ko eni. Tala mo kāpui kae talangata hea fakatapu. Kae ʻatā ke u fakamonū e koloa, fakafofonga e kau taki lotu ʻo Tonga, nau meʻa heni he ʻaho ni mo e lotu fakakalisitiane, ke fokotuʻu ha folofola, ke fai ʻaki e talanoa fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni, ʻi he ngāue lahi kuo ikuna, ʻi he fale fakatahaʻanga ko eni, kuo fakahuafa ko Lopa Ukamea, ke fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e taʻu 136 ʻo e Kolisi Tonga. Ko ʻetau kātoanga he ʻaho ni, ko e ongo meʻa mahuʻinga fakamāmani lahi ʻo e lotu fakakalisitiane ʻoku hoko totonu he ʻaho ni. Ko e ʻuluaki, ko e anga fakaʻosi eni ʻo e faʻahitaʻu fakakalisitiane fakamāmani lahi, ko e Penitekosi, ko e faʻahitaʻu ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Naʻe kamata mei he māhina Mē ʻo e taʻu ni he tohi māhina fakakalisitiane fakamāmani lahi, ʻo aʻu mai ki he fakaʻosi ko e ʻaho ni. ʻOku kamata pongipongi e faʻahitaʻu foʻou, faʻahitaʻu ʻo ʻEtiveni, ko e teuteu ke tali ʻa Kalaisi he Kilisimasi, pea mo e teuteu ke tali e hāʻele angaua mai ʻa Kalaisi hangē ko e kosipeli kuo lau maʻatautolu ʻi he ʻaho ni. Ko e lanu ʻo e faʻahitaʻu Penitekosi pe Laumālie Māʻoniʻoni, ko e lanu kulokula. Pea ʻoku tau kātoanga mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he ʻaho ni. Ko hono ua, ko e Saame naʻe lau he ʻaho ni, Saame 25 veesi 1 ki he 10. Ko e Saame fakamāmani lahi ia ʻoku lau he kau Kalisitiane kotoa pē ʻi he ʻaho ni. Ko ia kuo tō ai ʻa e potu folofola malanga fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni, mei he Saame 25, pea ko e veesi 4 mo hono 5, ko e lotu ʻa Kingi Tēvita. ʻEiki, fakaʻilo mai ho ngaahi founga, ako au ho ngaahi ʻalunga, tataki au ʻi hoʻo moʻoni, pea ako kita. He ko koe ko hoku ʻOtua fakamoʻuiʻanga, ko koe ʻoku ou ʻamanaki ki ai he ʻaho kotoa. Ko e tuʻuloa mo e fuoloa ha hisitōlia ha meʻa ʻoku moʻui, hangē ko e taʻu 136 ʻo e Kolisi Tonga. ʻOku mahino naʻe mālohi mo kaukau ʻa e makatuʻunga naʻe fakatoka mei he kamataʻanga, ke langa fakalakalaka ai e ngaahi kuonga takitaha. Ko e fakalelei ia mo e fakafoʻou mo e fakalakalaka ki he makatuʻunga ko ia, ko e meʻa pē ia kuo pau ke fai, ke ʻalu fakataha pea mo e taimi. Ko e Kolisi Tonga naʻe ʻi ai hono makatuʻunga mei he kamataʻanga. pea fakalakalaka mai, hangē ko e fuʻu fale fakatahaʻanga fakaholomamata ko eni ʻo e ʻaho ni ko Lopa Ukamea, kuo langa he houʻeiki kolisi tutuku. Ka ko e mālohi mo e pau ʻa e makatuʻunga naʻe fakatoka he kamataʻanga heʻikai toe liliu ia. Pea ko e fakafetaʻi ia ʻo e ʻaho ni, ʻi he langa kuo fai he makatuʻunga ko ia, fakaʻilongaʻi ʻaki e taʻu 136 ʻo e Kolisi Tonga. Ko e ngaahi Saame hokohoko ʻe fā ʻa Kingi Tēvita, ko e mei he Saame 22 ki he Saame 25, ko ʻene talaloto ke fakalakalaka ʻo ʻene ʻilo, mo ʻene tui, mo ʻene tauhi ki he ʻOtua. ʻA ia naʻe makatuʻunga mei ai ʻene tokonaki mo fakatoka ha kahaʻu lelei maʻa ʻIsileli. Ko e Saame 22 ko ʻene tangilaulau, hangē nai ʻoku liʻaki ia ʻe Sihova, hanga kehe mei heʻene kole, ka ko Kingi Tēvita pē ia naʻe hanga kehe mei he ʻOtua. Saame 23, tau maheni mo ia. Ko ʻene fakamoʻoni ko e ʻOtua, ko e ʻOtua tauhi lelei. Ko ʻene faʻu e Saame ko eni mei heʻene aʻusia ʻene nofo he toafa. Naʻe tauhi ia ʻe Sihova, pea naʻe ʻikai ke masiva ha meʻa. Pea Saame 24 naʻa ne fakamoʻoni ai, neongo e toputapu ʻo e ʻOtua, kuo pau ke fai e feʻiloaki mo ia. Teʻeki ke langa e temipale ʻi he taimi ko eni. Pea ko e tui faka-Hepelū ʻafio e ʻOtua he moʻunga. Pea ne fehuʻi ai, ko hai ʻe hake ki he moʻunga ʻo Sihova? Ko hai ʻe tuʻu ki he potu tapu na? Pea ne toki tali pē ʻe ia ʻiate ia, ko ia ʻoku nima maʻa mo loto ʻataʻatā. Ko e Saame 25 eni, kuo ne fehangahangai mo hono ʻOtua, pea fai ai ʻene lotu kole ko eni. Heʻene ʻilo ko e ʻOtua, ʻoku ʻi ai ʻene founga, ʻoku ʻi ai hono ʻalunga pea ʻoku ʻi ai ʻene moʻoni, ko ia pē ʻa e fakamoʻui, ko ia pē ʻa e ʻamanaki. ʻEne fai e kole, fakaʻilo mai ʻe Sihova hono ngaahi founga pea ako kiate ia e ngaahi ʻalunga ʻo Sihova. Ka ke tataki ia ʻe Sihova mo akoʻi ia ki heʻene moʻoni. He ko Sihova ko hono ʻOtua fakamoʻuiʻanga, ko Sihova pē ʻoku ne ʻamanaki ki ai he ʻaho kotoa. Kamataʻanga ia e tala ʻa e Kolisi Tonga, pea mo hono makatuʻunga ko e ʻOtua. Naʻe tui ki ai e ʻuluaki fā ʻo Tonga ko Tāufaʻāhau, naʻe tui ko Kingi Siaosi Tupou ʻUluaki. Mei he fakalakalaka ʻene ʻilo mo ʻene tui ʻOtua, naʻa ne hangē ai ko Kingi Tēvita ʻo ʻIsileli ke ne tokonaki mo fakatoka ha makatuʻunga lelei ʻo e ako ke langa mei ai ha kahaʻu lelei ʻo Tonga pea lau ai ʻa e monūʻia mo e tāpuaki ʻo Tonga. Ko ia ai, naʻa ne fai ai ʻa e lotu ko eni. ʻOku hā ʻi he hisitōlia ʻa e Kolisi Tonga, e ngaahi lēkooti, mo e ngaahi lēkooti fakapuleʻanga. Naʻe fai fakataha tokoni he Palasi Fakatuʻi Nukuʻalofa he ʻaho 29 ʻo Sune, taʻu 1981. 1881, fakamolemole. He naʻe finangalo ʻa Tupou ʻUluaki ke fokotuʻu ha Kolisi Puleʻanga ʻa Tonga. Naʻe kamata e fakataha ʻaki ʻa e lotu, pea ko e tuʻi pē naʻa ne fai e lotu. Kapau ʻoku ʻikai ke maʻu e kakano e lotu naʻe fai, ka ʻoku tau tui naʻe hangē ko e kupuʻi lotu ko eni ʻa Kingi Tēvita ʻene kole naʻe fai. Naʻa ne lotu ke fakaʻilo mai ʻe he ʻOtua ʻene ngaahi founga, pea ako mai ha ngaahi ʻalunga, pea ta fai atu, tataki ia ki he moʻoni fakaʻotua, ke ne fokotuʻu ʻaki e Kolisi Tonga, he ʻoku ne tali mo tui ki he ʻOtua ko hono fakamoʻuiʻanga mo hono ʻamanakiʻanga he ʻaho kotoa. Naʻe ʻosi ʻa e lotu pea hoko mo e tali ui e kau fakataha tokoni, ʻa ia ko e Tuʻi ko Tupou ʻUluaki, mo Misa Peika ko e Palēmia, mo e kau Kōvana ko Pilinisi Kalauni Viliami Tupou Lahi ʻo Vavaʻu, Siaosi Fatafehi ʻo Haʻapai, Pita Fotofili ʻo Niuafoʻou, kau ki ai mo Tēvita ʻAhomeʻe ko e Tuʻi Fakamaau Lahi, Sunia Mafileʻo ko e Minisitā Tauhi Paʻanga, mo Sekonaia Tuhetoka ko e Minisitā Polisi. Ko e fakataha eni naʻe fakahā ai hono finangalo ke fokotuʻu ʻa e Kolisi Tonga. Hili ha taʻu ʻe taha mo e māhina ʻe fā mei he fakataha tokoni ko eni, pea fokotuʻu leva ʻa e Kolisi Tonga ʻi he konga kelekele naʻe ʻiloa ko e Kolisi Puleʻanga ʻi Nukuʻalofa, ʻi he ʻaho 30 ʻo ʻOkatopa taʻu 1882. Ko e fakataha foki eni naʻe toe tuʻutuʻuni ai ke fokotuʻu e ngaahi lautohi fakapuleʻanga ʻi he ngaahi kolo ʻi Tonga ni ke fehokotaki mo e Kolisi Tonga. ʻOku kei hiva ni ʻa e Kolisi Tutuku Kolisi Tonga ko ʻenau manatu melie ki honau kamataʻanga mo hono tala. ʻI he faʻu e taha ʻo e kau Kolisi Tutuku ʻiloa kuo pekia ko ʻAlipate Tupouniua, ʻa ia ʻoku pehē hono konga, ko e tau 1882 he kamataʻanga, tō e makatuʻunga e Fale Maama. Tuʻuholoaki he ngaahi toʻutangata, fakaala e siasi mo e puleʻanga, ko e kapakau ʻo e fakalakalaka, heʻikai lava hano fakamatala. Ko e kupuʻi lotu ko ena ʻa Kingi Tēvita ʻi he Saame ʻo e ʻaho ni, ko ke fakaʻilo mai e ngaahi founga ʻa e ʻOtua kiate ia, ke ako mai e ngaahi ʻalunga ʻa e ʻOtua kiate ia, ke tataki ia ki he moʻoni ʻo e ʻOtua, pea akoʻi ia. He ko hono ʻOtua ko ia e fakamoʻui, pea ko ʻene ʻamanaki ia he ʻaho kotoa. ʻOku tau fakatokangaʻi e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻe tolu ʻe kole ʻe Kingi Tēvita ke fai mai ʻe he ʻOtua kiate ia. Ko e ʻuluaki, ke fakaʻilo mai, to reveal, ʻa e ngaahi ʻalunga ʻo e ʻOtua. Ko hono ua, ke akoʻi, to teach, ʻa e ngaahi founga ʻa e ʻOtua. Ko hono tolu, ko e tataki, to lead, ki he ngaahi moʻoni ʻo e ʻOtua. Ko e ngaahi lea talanoa ia ʻo e taʻu 136 ʻo e Kolisi Tonga mo e holo fakamanatu ko eni, ko e fakaʻilo ʻa e founga ʻa e ʻOtua. Ko e akoʻi mai ʻa e ʻalunga ʻo e ʻOtua, mo e tataki ki he moʻoni ʻo e ʻOtua. Pea tau vakai ʻaki kinautolu ki he hala fononga ʻo e Kolisi Tonga ʻi he taʻu ko eni ʻe 136. Ko e ʻuluaki, ko e kole ke fakaʻilo mai e ngaahi founga ʻa e ʻOtua. Ko e ngaahi founga ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai taha pē ia. ʻOku mau founga ke tuha mo e vaivai ʻo ha tangata. Pea naʻe mahino ia kia Kingi Tēvita. Ka ʻoku ʻi ai pē taimi mo e ngaahi founga ʻa e ʻOtua ʻoku faingataʻa ke mahino ki he tangata. Pea tau ʻai ki ai, ʻoku ʻi ai hano lea ko e misiteli. Ko e misiteli ko e foʻi moʻoni ʻo e ʻOtua ke fai ʻaki ha meʻa ʻoku kofukofuʻi pea fufuuʻi ʻe he ʻOtua ke puli ʻaupito ʻaupito. Pea tuku ki he tangata ke ne vavangaʻi ke ne ʻilo, pea ne ngāueʻaki e ngaahi mafai kuo ne foaki kiate ia. Ko e langilangi ʻa e ʻOtua ke misiteli pea fufuuʻi ʻene founga, he ʻoku ne ope atu mei he fakangatangata ʻo e tangata. Ka ko e toe langilangi foki he tangata ke tau hakule ki he misiteli ko ia ʻo e ʻOtua ke ʻiloʻi pea ngāueʻi. Ko ʻetau hakule ko ia pea pā mai ha vīsone, hā mai ai kiate kitautolu ʻa e founga ʻa e ʻOtua. Naʻe mahino kia Kingi Tēvita heʻene kole ke aʻusia ʻa e misiteli ʻa e founga ʻa e ʻOtua, ke ne fekumi mo vavangaʻi, ke ne lava ai ʻo fakamoʻoni ʻa e taʻemahakulea ʻa e founga ʻa e ʻOtua ki he lelei ʻa hono kakai ʻIsileli. Naʻe fokotuʻu ʻe Tupou ʻUluaki e fakakaukau ke ne hakule ki ha founga ke fokotuʻu ʻaki e Kolisi Tonga. Pea naʻe pā mai kiate ia e fakakaukau fakalotu mo e ʻofa fonua, ke teuʻi ha kakai ʻo e fonua ke nau ngāueʻi pe unga ngāue ki ai e Puleʻanga Tonga fakaeonopooni kuo ne fokotuʻu, ke tuʻuloa pea malu mei he toe hū mai ha puleʻanga kehe mei muli ʻo kainakehea ʻa Tonga. Naʻa ne fokotuʻu ai ha founga ke lava ai hano tatala mai ʻa e moʻoni ko ia naʻe tui ki ai. ʻI he ʻaho naʻe fokotuʻu ai e kolisi, naʻa ne tō folofola ki he kakai ʻo e fonua, pea ne fakahuafa leva ʻa e kolisi ko e Kolisi Tonga. Naʻa ne ʻoange ai mo e moto ko e Tonga maʻa Tonga. Pea toki liliu mai pē ia mei Falelahi ʻi he kuonga hono tolu, ko e Mate Maʻa Tonga. ʻOku ʻuhinga e Tonga ko e fonua mo e kakai. Pea ne toki pehē ki he kau ako, mou ako ke mou poto, ke mou ngāueʻi ʻa e fonua. Ko e fonua ko e kakai. Pea ko e tala ia ʻa e Kolisi Tonga, ke unga ki ai e fiemaʻu ʻa e puleʻanga mo e fonua, ke teuʻi ʻa e fānau tangata ke nau ngāue, pea ke nau ngaohi ʻa e tukui koloa hangē ha tokanga ngoue ʻo e maama fakaako, ke fokotuʻu ai e ngaahi akoʻanga lautohi siʻi. Finangalo ʻEne ʻAfio ke poto hono kakai, ke nau tauhi e fonua ko Tonga maʻa e kakai Tonga. Ko e konga kimuʻa ʻo e Saame naʻe lau he ʻaho ni ko e kole ʻa Kingi Tēvita ke ʻoua te ne mā ʻo ka mole ʻa e ʻofa mo e totonu, ke tuku ke maluʻi ʻe he founga ʻa e ʻOtua. Ko e taimi naʻe fai taʻeʻofa ai mo fai taʻetotonu mo taʻemoʻoni ʻa Kingi Tēvita kia ʻUlaia mo hono uaifi ko Patisepa, ko e taimi fakamātaha ia ʻo e moʻui ʻa Kingi Tēvita. Naʻe toki hanga ʻe hono foha ko Kingi Solomone ʻo fokotuʻu ha founga ʻe ua ke maluʻi ʻaki e mole meiate kitautolu ʻa e mā. ʻA ia ʻoku hā he tohi Palōvepi vahe 3 veesi 3, pehē ʻe Kingi Solomone, ke ʻoua naʻa mahuʻi meiate koe ʻa e angaʻofa mo e fai moʻoni. Haʻi kinaua ki ho kia, tohi kinaua ki he tohiʻanga ʻo ho loto. Ko ia te ke maʻu ai ʻa e ʻofa mo e ongoongolelei he ʻao ʻo e ʻOtua mo e tangata. Kolisi Tonga, ko e ʻofa mo e fai moʻoni, ko e founga ia ʻa e ʻOtua ki he misiteli naʻe fokotuʻu ai ʻe he ʻuluaki fā ʻa e moto, pea ʻoku kei Tonga maʻa Tonga, mo mate maʻa Tonga ai ʻa e Kolisi Tonga he taʻu ko eni ʻe 136. Ko e ʻofa fonua mo e tauhi ki he moʻoni ʻoku fakaʻotua. ʻOku fiemaʻu ke tukuange ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo fakaʻilo ki Tonga he ʻaho ni ʻa e ongo founga ko eni ʻe ua. ʻE ʻikai te tau lava kitautolu ʻa e founga ʻo e fai ʻofa ka ʻikai kau ai ʻa e ʻOtua. Pea ʻikai te tau lava kitautolu ʻa e founga ʻo e fai moʻoni ka ʻikai kau ai ʻa e ʻOtua. Ko hono ua ko e kole ke tukuange ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo akoʻi hono ngaahi ʻalunga. Tau maheni mo e founga akoʻi kakai lelei taha ʻa e ʻOtua he Tohi Tapu naʻe fai he ngaahi tūkunga faingataʻa. Ko Mōsese naʻe taki fononga maʻa ʻIsileli he toafa. Mo Kingi Tēvita eni, naʻe tukuʻau mei ai e tuʻuloa e taloni ʻo ʻIsileli, kau ai hotau Mīsaia. Naʻe fakatou akoʻi kinaua ʻi he tūkunga e toafa ko e tauhi sipi. Naʻe akoʻi ʻa ʻIsileli he toafa ke nau fononga he taʻu ʻe 40. Pea nau toki aʻu ki he fonua ʻo e talaʻofa. Pea naʻa mo hono ʻAlo pele, ko Kalaisi naʻe ʻave ki he toafa, ke lotu mo ʻaukai he ʻaho mo e pō ʻe 40. Kae toki akoʻi, pea akoʻi ai, pea toki siviʻi ke ne ikunaʻi ʻa e ʻahiʻahi ʻa e tēvolo. Ko e ʻave tangata mo kakai ʻa e ʻOtua ko e tūkunga faingataʻa ʻo e moʻui, ko ʻene hanga ia ʻo akoʻi kinautolu ki he ngaahi ʻalunga ʻo Sihova. Ko e ʻave kinautolu ke akoʻi, ke nau fakamoʻoni ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua ʻoku moʻoni mo moʻui. Pea nau potopotoʻi he tauhi mo falala ki he ʻOtua ko ia, pea mo fai ʻa e lotu. Ko e ʻave kinautolu ke nau ako ki ha meʻa, ki he meʻa ʻoku nau tui ki ai, ko e falala ʻOtua. Ke nau lava muimui ki he ʻOtua, ko e hala ia ʻo e ikuna ʻoku maʻu ʻi he faingataʻa. Koloa ia ʻa e ʻaho ni, huafa kuo tō. Ko e meʻa naʻe ʻafio ki he lopa ukamea. ʻOku maʻu pē he hisitōlia ʻo e Kolisi Tonga, naʻa nau ʻai huafa ko eni ki honau kai melie, ko Kingi Siaosi Tupou Ua. Ko e kapiteni ia ʻo e taʻu 1889, ʻi heʻene Siaosi Tāufaʻāhau ʻi he Kolisi Tonga. Ko e talanoa naʻe ʻi ai pē ʻa e maea fakatonga naʻe ui ko e maea kafa. ʻOku lōlahi hona ngaahi afo ki he motu ngataʻa. Pea naʻe fai ai pē kakai toʻa naʻe fakahingoa ʻaki e maea kafa. Naʻe fī pea filo ʻaki e ngaahi afo kafa. Naʻe filifili pea haha, pea tauaki he vela ʻo e laʻā ke mahino ʻoku motu ngataʻa. Kae tō mai mei Falelahi, pea mo ʻenau fefolofolai mo e Kolisi Tonga ʻo e ʻaho ko ia, ke tānaki atu ki ai e fakakaukau ʻe ʻosi hono filo ʻo e maeka fakaʻaliʻi tahi ʻi he ngaahi taimi ke kei kena ʻe he māsima mo e kona ʻo e tahi. Pea ʻi he taimi kuo toho hake ai mei he tahi ʻo feʻiloaki mo e vela ʻo e laʻā, ʻoku hanga ʻe he māfana ʻo e laʻā ʻo tutu ʻa e māsima mo e kona, ke ne liliu ʻa e filo maeka fā ko e filo ukamea ʻoku motunga, ke fai ʻaki ha fatongia ki he fonua mo e puleʻanga mo e lotu. Pea hoko ʻa e maea kuo filo ko ha lopa ʻoku ʻikai kei maea, ka ko e lopa kuo hoko ʻo ʻaione mo ukamea. Ko e lopa ukamea mo e lopa ʻaione, heʻikai lava ke motuhi ia ʻe ha faingataʻa. Pea ko e fekau māʻolunga ia ki he tokotaha kotoa pē ʻo e Kolisi Tonga ke maheni pea matuʻuaki e faingataʻa, pea ako ai ʻa e ikuna. Ko eni kuo kahoa ʻe he Kolisi Tonga e fatongia ko e kātoa ki lopa ukamea. Pea ʻoku ʻuhinga ʻoku ʻikai ha taha Kolisi Tonga ʻe ʻatā mei he ʻalunga ʻo e lopa ukamea mo hono tala. Ko e kau kātoa ki ai ʻo kahoa. ʻOku nofo ʻi he Kolisi Tonga ʻenau manatu melie ki he Palesiteni mālōlō ʻo e Kolisi Tutuku, ko Toketā Sione Siosio Mālohitapu, naʻe fakahoko he ʻaho naʻe fai ai e fakahekeheka ʻene folau ʻe he Siasi. Ko ʻenau manatu melie he taimi naʻe faʻahi mai ai ʻa e Palesiteni lahi ni mo e kau Kolisi Tutuku ke fai ha fakalotolahi ki he kau ako, fai ha lea kiate kinautolu. Naʻa ne hanga ai ʻo fakaʻuhingaʻi fakapilitānia e mate maʻa Tonga ko e tai haati, ko e mate ngataʻa ki ha faingataʻa. ʻOku ou tui pē au taimi folau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mate ngofua ʻi he ʻaho ni he Kolisi Tonga. Nau lopa ʻaione kotoa pē. Ko hono tolu, ko e fakaʻosi e kole ʻa Kingi Tēvita. Ne kole ki he ʻOtua ke tataki ia ki he moʻoni, pea ako ia ki he moʻoni. Naʻe mahino kia Kingi Tēvita e lahi e ngaahi founga ia mo e ngaahi ʻalunga ʻa e ʻOtua. He naʻa ne kole ʻa e ngaahi founga mo e ngaahi ʻalunga. Ka naʻe ʻikai te ne kole ha ngaahi moʻoni mei he ʻOtua. Naʻa ne kole pē foʻi moʻoni pē taha, ko e ʻOtua tokotaha pē. Tataki au ki hoʻo moʻoni pea ako kita. Ko e moʻoni ia naʻe fakahinohino ʻe he ʻEiki ʻi he Kosipeli. Mou fuofua kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻe maʻu ai e moʻoni ko ia, pea toki tānaki mai e ngaahi meʻa ko ia kotoa pē. ʻOku tatau hotau kuonga ʻi Tonga he ʻaho ni mo e kuonga ʻo Kingi Tēvita mo ʻIsileli. Ko e taau pē ia fakalakalaka fakamāmani lahi, ʻoku ʻikai kei taha pē ʻa e moʻoni ia. ʻOku fetaʻutaʻu hotau kuonga e ngaahi moʻoni meʻa, kuo nau fokotuʻutuʻu pea tuʻuaki he māketi ʻo e ʻilo mo e poto, pea ʻoku kau ʻi he māketi ko ia ʻa e ako. Ko e māketi ʻe taha ʻoku fai ai e tuʻuaki ko ia, ko e fakalakalaka fakatekinolosia maʻuʻanga tala, information technology. Pea ko e meʻa lelei e ako ia mo e fakalakalaka e maʻuʻanga tala fakatekinolosia. Ka ʻoku tau fakamoʻoni ki he lahi e ngaahi moʻoni kehekehe fakaetangata he ʻaho ni. Ko e fokotuʻu fakakaukau ʻoku fai ka ʻoka mole mei he ako hono tala tukufakaholo fakalotu, ko e ʻapasia ʻOtua mo e afe mei he kovi, ko e poto moʻonia ia mo e maama moʻonia ia. Ka ʻo kapau ʻe ʻikai, te tau hē ki he ngaahi moʻoni meʻa fakaetangata kehekehe. ʻOku ʻi ai e ngaahi tuʻuaki ʻa e moʻoni he ʻaho ni ʻoku tau tauʻatāina fakafoʻituitui ki heʻene moʻoni mo ʻene totonu. ʻI he lea fakapilitānia, kuo privatize ʻa ʻetau moʻoni mo ʻetau totonu, ʻo ʻikai kau ai e ʻOtua ia. Ko e totonu ʻa e tangata ʻe fua ʻaki ʻa e totonu ʻa e ʻOtua. Ko e moʻoni ʻa e tangata ʻe fua ʻaki e moʻoni ʻa e ʻOtua. ʻE toki maʻu ai ʻa e ʻuhinga pea mo e mahuʻinga ʻo e tangata. Ka ʻo kapau ʻe ʻikai kau mai e ʻOtua, ʻikai ha mahuʻinga ia, mo ha mahuʻinga ʻo e tangata ʻi heʻene totonu pea mo ʻene moʻoni. Kuo veipā e fakaʻuhinga meʻa ʻi hotau kuonga ʻo e ʻaho ni. Pea ko e ʻuhinga ko ē ʻoku mālie, pea ko ia ʻoku moʻoni mo totonu. Kuo ʻeke ʻe he saienisi he ʻaho ni ʻa e ʻuhinga ʻo e hoko mai ʻa e meʻa kotoa pē naʻe ʻikai kau ai e ʻOtua ia. Tuʻu hake ʻaki e tokāteline ʻo e ʻevalūsio. Pea kuo fakaʻau ke nenefu ʻa e moʻoni ʻo e ako pea mo e lotu, ko e ʻOtua pē taha ʻa e moʻoni. Ko e fatongia leva ia ʻo e ako pea kau ai e Kolisi Tonga, kei tauhi he taʻu ko eni ʻe 36 pea hoko atu ke toe hunuaki e tahaʻi moʻoniʻi meʻa ʻo e lotu mo e ako, ko e ʻOtua pē taha ke fua tautau ki ai ʻa e ngaahi moʻoni kotoa pē. Ko e moʻoni ʻo e ʻOtua ʻoku fakamaʻu ʻaki e ngaahi meʻa ʻe tolu ke tuʻuloa taʻengāueue. Ko e ʻuluaki, ko e ʻilo ki ai ʻa e ʻatamai. Ko hono ua, ko e tui ki ai ʻa e loto, mo e fakamoʻoni ki ai ʻa e loto. Pea ko hono tolu, ko e moʻui ʻaki e tōʻonga moʻui ʻa e sino. Pea feʻunga ʻaupito ia mo ha ʻapiako hangē ko e Kolisi Tonga, ke ʻilo ʻOtua, pea tui ʻOtua, pea fakahaaʻi he tōʻonga moʻui, ʻi he ako, ʻi he sipoti, ʻi he ngāue, mo e faʻahinga meʻa kotoa pē. Pea ʻoku pukepuke ʻa e moʻoni ko ia, Kolisi Tonga, ʻaki hoʻomou fuka ʻaki e kolosi hotau ʻEiki ʻi ha toe ʻapiako ʻi Tonga. Naʻe langa e Kolisi Tonga he faʻunga tatau mo e laumālie fakalotu ke fai ʻaki ʻa e ako. Maama e ʻatamai, langa ai e loto ʻi mateaki fonua mo e puleʻanga. Pea maʻu ai e ʻOtua, pea kuo taki atu e ʻOtua ʻa hono kau ako he ngaahi kuonga, taki atu ki he puleʻanga. Kamata pē ia ʻi Falelahi, ki Heʻene ʻAfio ko Kingi Siaosi Tupou Ua. ʻA hono kau palēmia, hono kau minisitā, hono kau Fale Alea. Taki atu ki he fonua, he sipoti, hono kau vaʻinga fakafonua, he tapa kehekehe. Kau mai hono kau pisinisi, he langa fakalakalaka. ʻO aʻu ki he taki vahefonua, kau pule fakavahe, mo e taki kolo, ʻōfisa kolo. Pea aʻu ki he ngaahi loto fale ʻo e fāmili. Pea neongo naʻe fakataumuʻa ʻa e kaveinga ki he puleʻanga mo e fonua, ko e tafaʻaki ʻo e lotu, kuo taki atu he ʻOtua ha fuʻu tokolahi ʻo e kau kolisi tutuku ki he foʻi moʻoni ko e fakakakato ʻo e Kolisi Tonga ʻa e meimei ʻo e ngaahi siasi fakakalisitiane ʻi Tonga, ʻoku meʻa ai heni e kau taki lotu ʻo Tonga he ʻaho ni. ʻI ai e kau palesiteni, kau pīsope, kau sekelitali lahi, kau talēkita, kau tiuta lahi, kau kolisi tutuku faifekau tokolahi he ngaahi siasi, kau sētuata fakakonifelenisi, kau sētuata lahi fakavahefonua mo fakakolo. Pea tuku kehe ange kau ngāue siasi, ʻa e ngaahi siasi, mo e fuʻu kau malangaʻi ʻo e folofola ʻa e ʻOtua, mo e kakai mamahiʻi lotu ʻi he siasi fakakolo, kau kolisi tutuku ʻo e Kolisi Tonga. Kuo taki atu mei he funga mana moʻui ʻa e moʻoni fakaʻotua ʻo e lotu ki Tonga mo tuʻapuleʻanga. ʻO hangē ko e talanoa ʻa e Kolisi Tonga ki he ongosia ʻo e funga mana moʻui, ko mamana moʻui mo mamana maʻuʻaho. ʻOku ongo ai ʻa e tafe ʻa e vai, ʻo toki mānava ia ki tuʻa, ki he vai ko ʻAtele. Ko e vai fakamoʻui ke feau ʻa e fiemaʻu moʻui, pea ʻoku mana moʻui. ʻOku fenāpasi ia mo ʻetau kave lotu fakakalisitiane, ʻi he lanu kulokula ʻo e Kolisi Tonga ko e taʻataʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ko e vai ola ʻa māmani. ʻOku tafe mei hono vakavaka ke fai ʻaki e fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Ko e maʻu ʻa e ʻOtua, ko e moʻoni pē ia. Pea taki atu ʻa e Kolisi Tonga he ʻOtua ki he ngaahi huelo kehekehe ʻo e moʻui ʻaonga, mei he tefitoʻi moʻoni ko e ʻOtua pē. Fakatauange ke fakaʻilo mai ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi founga, ʻene ngaahi founga, pea akoʻi hono ngaahi ʻalunga, pea kei tataki atu ki heʻene moʻoni ʻa e Kolisi Tonga ki ha toe taʻu ʻe 136 ʻi he kahaʻu. Huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ouau malanga, hono huufi ʻa e holo ko Lopaukamea, ko hono 575 ʻo e himi. 575, mou meʻa hake ʻolunga ke tau hiva. ʻE taki atu au siʻi ʻao maama, ʻe taki au, ʻo faʻa puli ki au ʻa e hala, ʻe taki au. Ko e moʻui ko e vahanoa, ʻe ofi mai ʻo taki ʻa e fononga. Ke taki au. Tala ʻe hai ne u tuku ʻa e ʻOtua ke taki au? Fili ʻe au ʻa e hala te te foua, ʻoua ʻe manatu meʻa he taimi muʻa. Ne u tuku ʻa kakano mo māmani ke taki au. Falala hoku loto fielahi ke taki au. Taha ʻa e kovi ne u mei tō ki ai, ʻo ka ne ʻoua siʻo ofi mai. Ko futu taʻu mo siʻo tauhi ofi ke taki au, ʻo huluhulu vaʻi hala kovi ke taki au. Tala ʻe hai te ke liʻaki eni, te ke aʻu taki he fonua lelei. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻi he Kolisi Tonga ai pē ia, pea kiate kitautolu maʻu ai pē ia, pea fai pē ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Āpele, kinautolu kotoa pē ʻa eni, kātoa, ʻoku tau. Hip, hip, hip.